Fiskeriet skaber arbejde og indkomst for rigtig mange mennesker. Aningaasarsiutaat inuppassuarnut. Tassalu taanna tuaanngajappallu taanna aningaasarsiorfipput, tassa 80 procent pissarsiffigisarparput. Tassa nunatsinni aningaasarsiorneq pingaarnerpaaq. Ullumikkut akissutissanik pissarsissuugut, qinigassanngortitsisuninngaanniit sivisunerusut eqqarsaatigalugu aalisarnermut, aningaasarsiornermut qanoq qineqqusaaruteqarnersoq, immaqa aalisarnialernersut, qinersisartunut aalisarniarnersut. 20 kroner og de 400 kroner, Henrik Leth. Hvordan kan det være, at vi ikke kan få mere for vores stenbiderrotter? Tassa ukua nipissat suaat, 20 kroner aningaasat pissarsiarisaramikkit 400 kroner akigineqartarlutik, soormi taava taama assigiinngissuteqartigisoq. Tassani kisitsisit taasinnaavarput, suliffigisinni 7 kroner 50 cent, 7 kroner 50 cent pisiarisarparput, taava 34 kroner 40-lerlugu Danmarkimut akigisarparput. Tassa 31 kroner-lerlugit pissarsiarisarparput. Tassa halvanden til 2 millioner ajunaaruteqartarpugut tassa suannik tunisaqartarnerup siornaak. Tassa aningaasartuutit amerlasarput assigiinngitsut tassunga aalisakkanik tunisassiornitsinni. Tassa soorunalimi aningaasanik pissarsiffigissatigut taava piviusut kisitsisit aallaavigisariaqarparput. Taava soorunalimi aamma pitsaanerpaamik angusaqarnissarput anguniartussaasoqarput. Taava sulisut amerlasuut pissarsiarinissaat aamma soorunalimi amerlasuut pissarsinissaat imaattoq anguniartussaavarput. Tassa naammaginanngilaq oqaatigineqassagutta atornerluisutut. Der giver det størst mulige samfundsøkonomiske udbytte til vores samfund. Tassa aalisarneq naalakkersuinikkut aaqqissuunneqarneq nunatsinni pissarsiutaalissaaq annerpaamik angusariaqarparput. Tassa piviusut taakkua piviusunik aallaaveqarniartariaqarput. Henrik Lethiminngaanniit oqaasii tassunga qanoq oqaasissaqarpit Kim Kielsenip. Tassa oqariaannaavoq taamatut. Aana suaminernassaq aana saqqummertissinneqarput tassa. Tassa 19-eriaamik akitsortarput tunigaamik qallunaat. Tassa qanoq annertunerpaamik pissarsisinnaanerput aningaasatigut taanna eqqartortariaqarparput tassa suliffit amerlanerpaat qanillugu pissarsiarisinnaanerippput. Vil du så holde op med at sælge til supermarkedskæderne, eller hvor vil du hente de penge? Tassa niuerfinnut angisuunut tamakkunani supermarkedimi tunisarinnaasoqarput. Tassa 370 kroner pissarsisarsimassapput. Taava taanna alloriarneq angisorujussuuvoq. Taanna eqqumiippoq sumut pisarsimassapput aningaasat 270 kroner. Tassa aamma nalunngilarput momseqartartut tassani. Tassa uani anguniartariaqarparput maani suliareqqissinnaaneq annertunerpaaq nunatsinni. En hel masse. Til en anden pris, når den kan komme i en butik, hvis vi så skal sige, sælge den videre i en butik, der måske tjener de 30 procent af det. Ikke også? Hvor er Tassa uani aamma niuerfimmi tuniniarutsigit 30 procent immaqa qaffassinnaasavaat tassa. Ned til butikken. Tassa massakkut maani anguniartariaqarparput tunigaangatsigit toqqorsuimmik toqqorsinnarlugu ingerlaannaq aamma niuertarfimmi ingerlasinnaanngussallugu. Tassa. De her, de er solgt ud af Polar Seafood, de her stenbiderrogn. Vi har intet at gøre med dem efterfølgende. Og jeg ved, at alle tager penge på stenbiderrogn. Tassa nalunngilarput 2013-imi nipisaat tamarmik kikkut tamarmik ajunaarutigisarpaat niuernerminni. Tassa. Det er ikke sådan, at der er én sandhed omkring det her. Der er mange omkostninger at køre igennem. Jeg synes, tassani aningaasartuutit amerlasarput taamatut aqqusaartakkagut. Taava suna piviusut suunersut ujartortariaqarpagut politikkimi uani oqariartuutit eqqoriaanerinnaat isumaliutiinnaat pinnagit tassa. ujartortariaqarparput, tassa piorsarneqarnissaat suliareqqinnissaanut qanoq ittut aqqutigalugit annertunerusumik pissarsisinnaanersugut. Tassa soorunalimi suliffiit amerlanerpaat pissarsiariniarsimavugut. Du får en kort en, Kim Kielsen. De andre skal også have lov. Tassa Kim Kielsen naatsunnguamik imaattoq pissuutit, oqassut massakkut. Og der er ikke nogen, der skal gå hen og sige, at jeg går og påpeger direkte at sige, de er slette mennesker og alt muligt. Tassa uani oqartoqarsinnaanngilaq, inuit, qanoq inuppalaajusut taamatut uani suliffimmi sulisimasut. Tassa uani una takutikkutsigu takusinnaavarput 19-eriaammik akitsortarnera taakku 19 sumut pisarpat. Tror du på, at vi kan hente alle de her fantastiske penge, som Kim Kielsen taler om? Altså, jeg tror, at det er et forrygende eksempel på, at man ikke taler sammen i det her erhverv, at politikere og partier ikke taler sammen om de udfordringer, vi har. Så derfor så demonstrerer det jo, at vi mangler at få viden, vi mangler at få indsigt i markedspriser, vi mangler at få indsigt i, hvilke rammer vi gerne vil stille for erhvervet. Vi vil gerne kigge på en fair pris for fiskeri. Inuit Ataqatigiinninngaanniit akit assigiinngitsut misissuataarusuppagut, taamaasillutik aamma aalisartut aki naapertuuttoq piniassammassuk. Una suliaqqiineq imaluunniit tusaaneq tunngatillugu qanoq iliussaagut, Mogens Kleist. Ullumikkut akit taama qaffasitsigisut. Uani tassa tunisassuarnermut tunngatillugu kattuffiit imaat peqatigiiffiillu aamma suleqatigisariaqarpagut. Aammalu eqqarsaatigisariaqarparput pisisartut, aalajangiisuusartut, aammalu nunarsuarmi akit aamma uani aalajangiisuulluinnaqqissaartut. Aammalu qissimigaartariartarparput. Så det er mere et spørgsmål om at reducere Tassa uani aningaasartuutit appartinnissaat uani tassa pingaarnerpaajuaa. Aap. Aappik, tassa aamma periarfissat allat misissortariaqarpugut soorlu tunisassianut allanut tunngatillugu araajanut qaleralinnullu. Aningaasanik kaaviiaartitsinerunissarput aamma uani periarfissat taakkua periarfissat tamatuma tungaatigut aamma misissortariaqarput. Det kommer nok an på, hvilke råvarer vi snakker om. Aamma uani nalitusaanermut imaluunniit suliaqqiinermut tunngatillugu aamma apeqqutaasorujussuussaaq aalisagaq suna pineqarnersoq soorlu. Fabrikken i Polen. Og, altså, for Atassut er det utrolig vigtigt, Atassuminngaanniit, Atassummut pingaaruteqartorujussuuvoq aalisarneq pillugu oqaloqatigiinnissarput. Hvordan har det fungeret her den sidste periode, det med dialogen og med inddrage erhvervet? Piffissami kingullermi qanoq isumaqarpisi imaattoq aalisartut pillugit attaveqatigiinnermut? Atassuminngaanniit isumaqarpugut siammasissumik aalisartunut isumaqatigiissuteqartoqartartoq aammalu isumaqatigiissutit illuatungaa akornanni piffissaq sivisooq atuuttussaq isumaqatigiissutigineqartartut. Inatsit tungaatigut aammalu pisassiisarnermut tunngatillugu isumaqarpugut sangujoraarpallaartoqarsimasoq aammalu isumaqarpunga oqaloqatigiittariaqartugut siammasissumik isumaqatigiissuteqarniarutta soqutigisaqaqatigiit uunga attuumassuteqartut tamarmik attaveqatigiinnissaat suleqatigiillutillu. Michael Rosings tur, inden han bliver helt vildt utålmodig. Mere forædling, flere arbejdspladser, flere små Suliaqqiineq annertunerusoq aammalu suliffissat amerlanerusut. Tamanna Demokraatinut nuannissaaq. Taanna tunisassiorneq annertusarniarlugu qanoq iliorniarpisi Demokraatininngaanniit? Uani aalajangiisuulluinnartoq tassaavoq nunarsuarmi niuernermi akit aalajangiisuulluinnartuusartut. Så hvis ikke vi kan levere et produkt til en pris, folk er villige til at betale, Aamma uani pisisartut aalajangiisuulluinnartarput tassani, taakkua akilersinnaasaat aamma piusariaqarmat. Uagut politikeritut maani eqqartorparput inuussutissarsiortut qanoq aalisassanersut. Kisiannimi ilissi politikerit tassaavusi aalisarnermi malittarisassanikkut atugassarititaasunillu aamma tunngaviliisussat. Tassa uani ingerlatseqatigiiffinni tunngatillugu akileraarut qaffasissorujussuuvoq nunatsinni. Aammalu inuppassuarnullu aamma imaattoq sulinissaq imminut akilersinnaanngilaq. Tunisassiorfiit sulisussanik kajumilersitsisinnaanngippata taama ajorluinnarpoq. Tassa akilersinnaasariaqarpoq sulisinnaassagaanni, sulineq akilersinnaasariaqarpoq. En sidste ting, som så måske ikke er så relevant for lige for stenbiderrogn, det er at få lavet individuelle kvoter. Pingaaruteqartoq allat aamma tassaavoq inunnut ataasiakkaanut pisassiissutinik tunniussisarnissaq. Jeg har ikke hørt så meget fra dig om, hvordan du vil gribe det an. Hvad vil du gøre for at få den her forældelse? Kim, illit una suliaqqiineq nalitussaaneq qanoq iliuuseqarfiginiarpiuk? Sæt den ned, og vi skal have højnet de forskellige uddannelser. Vi skal have mere Tassa inuussutissarsiutit tungaatigut akileraartarneq qaffassassavarput, ilinniartitaaneq qaffassavarput. Men over på Island er de oppe på 93 procent. Men vi er vel enige om, at det her, det er noget, der kommer til at tage lidt tid. Det bliver ikke i overmorgen, vi får penge. Tassa aqaguagu nunat karsianut isaatitsisinnaanngilagut. Kisianni tassa alloriartariaqarpugut aammalu ilorraap tungaanut, eqqortup tungaanut ingerlalluta. Der skal 10 til 1 kilo. Ja, jeg tror, vi har haft nok af de eksempler. Jeg tror ikke, vi skal have flere af dem. De forskellige ting her. Tassa assigiinngitsut nalitussartariaqarparput, suleqqittariaqarparput, tassa taamaalilluta aamma suliffiit amerlanersut inuiaqatigiinni pissarsiarisinnaagatsigit. Tassa tamanna pingaaruteqarpoq. Tassalu aamma suleqatigiinnerunikkut taava oqalliseqatigiinnerunikkut tassani aamma ataavartumik eqqartoqqittarlugu ilatsit sinaakkutaasut sunaanersut. Tassa kingullermik ingerlatsitseriaraluartoq nalunngilarput aamma akerliussumik takutitsisut annertuumik pisoqartut angusartuninngaanniit. Tassalu taanna nalunngilarput pingaarnerpaajusoq. Tassa ilissi taanna akisussaaffigivarsi. Tassa uatsinnut aamma maani pingaaruteqartorujussuuvoq, imartaqarpugut, annertoorujussuarmik imartaqarpugut annertunerusumik aalisagaqarneranut ilisimasaqarfigisatsinnik. Tassalu taakku Pinngortitaleriffik allat suleqatigineratigut tassa aalisartut piniartullu taava suna piniagassaanersoq pissarsiarineqarsinnaasut misissorsinnaavarput tassa aalisakkat, soorlu saarulliit tamakku aammalu allallu. Taava aamma nalunngilarput Islandip taanna imartarput ataatsimoorfipput tassani annertunerujussuarmik atuiffigisarpaat aalisakkanik. Tassani aamma raajanut misileraasoqarpoq. Taava aammalu aamma saarulliit kangerluni massakkut pulammaasimapput. Vi udnytter ikke de store farvande, vi har, så det skal vi få undersøgt. Taava aamma taakku immaqa atorluarnerusinnaanera misissoqqittariaqarparput suli aamma piffissaq sivisunerusaq eqqarsaatigalugu aalisarnermi suut aningaasarsiutaasinnaasut aamma aaqqissuisariaqarpugut. Det var, at du fik skiftet til det emne, jeg var på vej til, nemlig de nye fiskearter. Tassa aalisakkat piniarneqarneq ajortut allat qanoq isillugit pissarsiarisarsinnaanerat taanna massakkut pulaffigilerparput. Taava Henrik Leth tassa soorunami misileraalluni suli annertunerusumik aalisartariaqarpugut aamma suut tamaasa aalisagaasinnaasut ima ujartortariaqarparput. Tassa imaanngilaq aamma suut tamaasa atorutsigit aningaasarsiorneq nunatsinni aaqqissinnaassasoq kisianni takkuttoqaraangat nutaaq aamma misilittarparput tassa ammassassuit soorlu takkummata anutat takkukkaangata aamma aalisartarpugut soorunalimi. Aamma imaanngilaq aallartitsiniaannarluta aallartitsissasugut kisianni misileraasariaqarpugut akilersinnaanersut, qanoq akilersinnaatigineri. Tassani aamma Pinngortitaleriffik aamma ilisimasut tamakkuninnga ilisimasut aamma pinngortitalersut suleqatigisariaqarparput. Aamma annertuumik aamma tassa atortarpaat, tassalu immaqa tuttut assallu immaqa annertuallaamik isaasalerlugu sammisarpaat kisianni Aamma aningaasarsiutaasinnaanerusut immaqa samminikkippallaartarput Pinngortitaleriffimminngaanniit. Tassani IWC-mi aamma eqqartorneqartarluta tamakkua. Tassani aamma suleqatigiikkutsoorsinnaavugut. Tassa uani piviusut aallaavigisinnaasat uani saqqummiutissavarput tassa Pinngortitaleriffimmi aamma oqaloqatigisimavarput. Tassa paasisimavugut assigiinngitsut aalisakkat assigiinngitsut 120, 150 assigiinngitsut missaat tassa arfineq-marlunngilaq qulinik kisimik akilersinnaasutut tunisassiaralugit nalilerneqarsimapput. Tassa aalisagaqarpoq kisianni imaanngilaq ima amerlatigisut annertoorujussuarmik aningaasarsiutigisinnaagaluarput. Hvad siger du til det? Nå, men det er også det, vi siger, at vi skal have en nytænkning. Tassa uanga oqarpunga aamma nutaamik eqqarsartariaqarpugut taava kaaviiaaginnarnata tassa 40.000 kilometerit imaattoq sineriaqarpugut, kangerluppassuaqarpoq suli misissuiffigineqarsimanngitsut tassa saarulliit, raajat, kinguppaat aamma qalerallit allallu. Tamakku immaqa maani tunisassiarineqarsinnaasut suli misissuiffigineqarsimanngillat tassa. Taava immaqa Pinngortitaleriffik aningaasaliiffigeqqittariaqarparput, suli taama anorlernerusumik aningaasarfigeriaqarparput misissuinissaannut periarfissinniaritsigit. Taamaalilluni aamma misiligisinnaaqullugit. Tassa qimusseriarsuarmi aamma raajaqartoq nalunngilarput taava Avanersuarmi aamma qaleraleqartoq tassa ujartuisariaqarpugut qanoq ililluta akilersinnaasumik ingerlanneqarsinnaasut. Aammalu sapinngisamik aningaasartuutitit annikillisarnissaannut qanoq iliuuseqarsinnaasut. Qanoq piviusumik iliorsinnaasagavit tassa siullermik aningaasat amerlanerusoq Pinngortitaleriffimmut, taava misileraannermut, taava aamma misileraallutik periarfissat amerlatillutinneqassasoq taamaalilluni aamma aalisakkat assigiinngitsut tunisassiarineqarsinnaallutik tassa KNAPK suleqatigalugu aalisartullu allat aamma soorunalimi Inatsisartut aamma suleqatigalugit. Prøv lige at tænke tilbage til sidste gang, vi ligesom fandt en ny ressource, det var krabberne. Tassa kingullermik eqqaagutsigit taamani assagiarsuit misilinneqarpat taava amerliartuinnartumik pisariarsarnerisigut tassa nutaanik aalisariusunik amerlisiartuinnarlutik tassa taava tassanngaannaq taama ajuusaarpoq. Tassalu massakkut amerliartuinnartunik pisarineqartarnerisigut tassa massakkut annikitsuararsuarmik pisaqartarput tassa. Det er ligesom den ene ting. Tassa. Den anden ting er, at vi skal også huske på, hvordan aamma paarisariaqarpugut qanoq annertugisumik aalisarsinnaanerat mianneralugit. Taava aamma massakkut. Fordi hvis man ser på for eksempel krabbefiskeriet igen, det der skete, det var flere og flere, de fandt ud af, hov, hov, der er penge i krabber, der er penge i krabber, lad os alle sammen række om til krabber. Tassa, de folk, som startede krabbefiskeriet, assagiarsuarmik paasigamikku inuit akilersinnaasut aalisartullu taava kikkut tamarmik ussakkamikku tassani aningaasarsiorfigalugu taava allat aamma aalisakkat immaqa taamaalilluni minineqartarluni aalisarnissaanut. De skal komme først i rækken i nogle år, så der ligesom er en gulerod for at gå ud og finde nye arter. Tassa immaqa ilaanakortumik immaqa imaattortarlugit. Nutaanik ujartuisartut immaqa amerlarujussuanngitsut nukiit atortariaqarpagut taamaalillugit aamma piujuartitsinissaat eqqarsaatigalugit. Vi mener, at vi skal lave et innovationscenter. Tassa uani qineqqusaarnerit tamaasa taanna imaattorneq saqqummiunneqartarpoq aamma ilisimatusarfinnik assigiinngitsunik pinngortitsisariaqarpugut soorlu avannaani aamma. Taava aamma massakkut paasisinnaavara Pinngortitaleriffik pilersaarusiorneqarnissaa annertusartariaqartoq. Tassa partiit taanna isumaqatigiissutigisut tusaasinnaavara. Tassani aamma oqaloqatigiittarneq amigaataasimavoq immaqa isumaqatigiissutigisinnaavara suut aallaavigalugit ingerlaqqissinnaanerput. Forædlingen, så den stopper vi lige her. Una suliareqqisarneq taanna tikitsinnaavimmi allamut utertilaarsinnarlugu massakkut Kim Kielsen. Tassa uagut tamatta akisussaaffigaarput inuiaqatigiit pisuussutigimmassuk. Taava nutaat aalisarneqarsinnaasut. Soorunami tamatta isumaqatigiissutigaarput Imaartorujussuatsinni suut aalisakkat pissarsiarisinnaanerat misissorneqarnissaat. Direkte, at vi bare fortsætter med at fiske på den og den og den art hele tiden. Men alligevel, tassa imaanngitsoq ataasiinnavik kisiat aalisartuaannassavarput. 1000 tons af de arter, vi har her. Tassa maani uanga maani 200.000 tons uanga pisarisarparput imaarujussuarmik, tassa aamma Islandimi 1,7 million tons pissarsiarisarpaat, imartaa annikinnerarsuugaluarput. Tassa imaappoq taamaammat takkuttoqartarpoq aamma aalisakkanik nutaanik, tassa killeqarfiit soqutiginagit angalasarmata. Kan komme ind og få lavet noget ny forsøgsfiskeri, men det er jo sådan noget, vi skal bakke op om. Og alle de forskellige trålere, vi har rundt omkring. Tassalu aamma ujartuisariaqarpugut aamma nutaanik ujartuisinnaasariaqarpugut aamma. Det bliver altså ikke i overmorgen, vi får dem. Det er noget langsigtet noget. Har du ikke været ude og love vælgerne lidt vel meget med de her nye Tassa immaqa illit neriorsuivallaangaatsiarsimavutit nutaanik aalisakkanik pissarsisinnaanersoq, kisianni massakkorpiaq pisinnaanngillat, immaqa piffissap sivisunerusoq eqqartortariaqarparput tamakkuninnga misileraannissamut. At det her, det vil betale for både det ene og det andet og det tredje. Tassa ilaanni oqarputit qinersinut suut tamatta tassanngaanniit akilerneqarsinnaasut. Kisianni aningaasat, Vi er enige om, det kommer til at tage nogle år, det her. Aningaasat kaaviiaartarnerat misissorneqarneratigut aamma ujartorneqarsinnaavoq suna pissarsiffiginerisinnaanerippput. Tassa nalunngilarput aamma landskasse tamatigut immerneqallertarnera iluaqutaasartoq. Tassa eqqorpoq, annertunerusumik misileraasariaqarpugut. Tassa misileraatituta aallarniartarsimagaluarpugut, kisianni ilaatigut itigartitaasarsimavugut. Tassa aamma misileraasimavugut tassa qalorsuarnik assersuutaasartut aamma atorneqartarsimagamik. Jeg mener, det er jo ikke sådan, at der har været tonsvis af muligheder for at lave de her ting. Vi spurgte om rødfisk for nylig, og det sagde man, nej, det skal I ikke. Nipaa ersernerlulerami. Mogens Kleist, en kort kommentar, og så får du faktisk det sidste ord i den her runde. Taava Mogens Kleist illit kingulliullutit oqasuutit tassani, Tunumut kitaanilu misiliisoqarsimavoq. Tassa Naleqqami piffissaq sivisunerup eqqarsaatigalugu aaqqissuusserusuppugut, tassa ima amerlatigisuni kilisaatini aningaasaleerusuppugut. Tassa piffissaq sivisunerusoq eqqarsaatigalugu aningaasat uteqqittussaasammata. Taava tassa nalunngilarput ilisimavarput tassa 40.000 kilometeriuvoq sineriak, kangerluppassuillu annertunerusumik misissuiffigineqanngitsut amerlasoorsuupput. Tassa Pinngortitaleriffik annertunerusumik imaat piorsaavigisariaqarparput, taamaalillugu ilisimasat, tassa piffissaq sivisunerusoq ukiut 2030 eqqarsaatigisariaqarparput ukiut ataasiakkaaginnarnagit. Ekstra af fiskeriet, og det, vi får at vide af Torben M. Andersen, det kommer her, det er over, Torben M. Andersen. Det er, jo, der er penge at hente, men så er der altså heller ikke flere. Tassani aallaavigineqarsinnaasoq. Jeg siger, der er et vækstpotentiale, men igen, hvis vi diskuterer det store spørgsmål om Uani ineriartorteqqinneqarsinnaasoqartoq takusinnaavara, kisianni tassa Der kommer en proces hen imod en selvbærende økonomi. Uani aningaasaqarneq attarneqarsinnaasoq eqqarsaatigalugu naliliinerit tunngavigalugit, biologit naliliinerit tunngavigalugu aalisarneq kisimi imaattoq nunap namminiilivinnissaanut tunngaviusinnaanngilaq. Samme størrelsesorden, som hvis man kan få noget i gang på mineområdet. Tassani aamma Så Knud Kristiansen, vi kan hente lidt mere, men så er det heller ikke Aatsitassaqarusumik piiaana, aatsitassat siorneq ilanngunneqartariaqarpoq. Hvad siger du til det? Qanoq isumaqarpit illit? Atassumminngaanniit Knud Kristiansen. Uanga isumaqarpunga Atassumminngaanniit ullumikkut aningaasaqarnermut annertunerusumik pilersitsisinnaasugut. Tassa uani imassaaq eqqartortussaavarput siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu qanoq isilluta Aningaasat annertunerusut pissarsiarissagutsigit tamannalu pissaaq aalisartut oqaloqatiginerisigut. Atassutip tungaaninngaanniit aamma nunakarsia nutungatillugu aningaasaliisarnernut atatillugu aamma aalisartut aalisariutillu aningaasaliiffigineqartarnera aamma tunngavilersortariaqarparput. Aalisakkat nutaat pillugit misissorsinnaagaluarparput ammassuit pisarineqartarnerat aamma qanoq isillugu aningaasatigut aningaasarsiutigineqarsinnaanersoq. Vi når lige Michael Rosing, og så slutter vi den her. Michael Rosing. Uanga isumaqarpunga imaattoq aalisarnermi atugassarititaasut sapinngisaq tamakkerlugu atorniarneqartariaqartut. Det tror jeg, vi tager en anden gang. Det er altså vejen frem, hvis man skal have flere penge ud af de fisk, vi har. Og så på dispensation. Meget kort, Kim Kielsen, og meget kort, Juliane Henningsen. Men stadigvæk nu her igen de forskellige arter, vi skal ind og kigge. Hvor meget mere kan vi hive op af vandet? Fordi igen, uani misissugassarput tassaavoq suut imaani qallorsinnaanerlutigit suut allat. Juliane Henningsen. Oqarusuppunga aamma upperatsigu suli aningaasat annertunerusut pilersissinnaavagut. Aammalu uani aamma pingaaruteqarpoq tassunga atatillugu akitsuutugaatigut qanoq annertutigisumik akitsuusiisassanerluta aamma pingaaruteqarpoq eqqartortariaqarigut tapiissutit aammalu pisassiissutit pitsaanerusariaqarpugut tamakku pillugit inuussutissarsiortullu eqqartorutsigit. Input her til debatten. Jeg tror, det levede lidt op, og dermed slutter vi Qujanaq Henrik Lethimut. De nye arter og uani ilanngussigavit. Aalisakkanik suliaqqiisarnermut tunngatillugu. Og så skal vi vende os mod et andet emne, det måske mest Qulequtaq tulleq misigissutsinik tunngassuteqarluinnartoq saassavarput. Tassalu qaleralinniarneq. Petrus Biilmann KNAPK-p pisortaa maanga aggersarnikuuarput. Qalerallit tassaapput raajat saniatigut aalisakkat pingaarnerit tulliat. Septemberimi allannguisoqarpoq, ingerlatsiviit allanngortinneqarpoq Qeqertarsuup Tunuani. Uunalu kortisiutsigu, una assinga takugutsigu. Tassa uuma titarnerup avataani, ukua titarnerat avataani, ima timaatungaanilu killeqanngitsumik aalisartoqarsinnaalernikuuvoq, taavalu aamma uani Uummannap Kangerluani aamma taamatut. Aamma taamatuttaaq imaluunniit Upernaviup eqqaani allaanerulaarpoq. Imaat illoqarfiup avannaatungaani kujataatungaanilu killeqanngitsumik aalisartoqarsinnaalernikuuvoq qaleralinnik. Petrus Biilmann isumakuluttorujussuuvoq. Sunaana isumakuluutigigissi? TAC-mut ilutigitillugu. Tassa pisassiissutit ataatsimoortut. Tamat pisassiissutit ataatsimoortunut ilutigitillugu. Taava tassani ima killeqanngitsumik aalisartitsineq tulluutinngitsorujussuartut isigivarput. Eqqarsaatigisussaavagut aalisarneq attanneqarsinnaasariaqarpoq. Aammalu aalisakkat aalisagaqarnissaa kinguaariinni tullernut qulakkeerneqarnissaa aamma uagut isumagisussaavarput. Ilumoorsinnaanngilaq piffimmi ataatsimi TAC-qarlunilu killeqanngitsumik aalisartoqassasoq. Piffik TAC-mut naleqqiullugu Imaat naleqqutinngitsoq, imaat aalisarneqarsinnaasunut amerlassusaanut tunngatillugu. Knud Kristiansen, ilissi siunnersuut taanna akuerivarsi? Siullermik ilumoorpoq, aap, aalajangeeqataavugut, akuerseqataavugut. Siullermik killeqarfiit avasissumiipput. Aammalu avannaaninngaanniit, uanga aggerfinniit, taakkua aalisarfiusinnaasut umiatsiaaqqat inorpaat. Aamma una aaqqissuussineq siunissaq ungasinnerusoq isigalugu aaqqissuussinerunngilaq. Aamma qaleralinnik tunngatillugu soorlu aamma illit oqaatigigit. Tassa taakkua avammut tunisassiornitsinni tunisassiat pingaarnerit aapparivaat. Og den skal vi også udnytte meget mere, efter vores optik. Så nu har vi lige her i foråret fundet et nyt hellefiskebank op, Upernaaq manna Upernaviup eqqaani qaleraleqarfimmi nutaamik nassaarpugut. Tamatumunngalu aamma ilutigitillugu qimusseriarsuarmi aamma. Atagu aalisarneq eqqartulaarallartigu. Kisianni uani pisuussutit uumasussillit atorluarnerunissaannut periarfissaqarparteeqatit, aatsaannguaq Finn Karlsen oqarpoq. Isumaqataallunilu isumaqataananilu Qeqertarsuup Tunuani aalisarnermut tunngatillugu. Fiskeri. Var han egentlig mest imod det her? Aammalu aalisarnermut naalakkersuisimasuta aamma imaattoq isumaqataanani taamatut killeqanngitsumik aalisartitsinermut. Suna Siumup politikkerivaa aalisarnermut tunngatillugu. Siumup politikkerivaa attanneqarsinnaasumik aalisartoqassasoq. Oqaatsikka naalaarlakka. Fiskeflåde med et vist antal Tassa aalisartoqarpoq. Størstedelen af dem, det er joller med håndkraft. Imaattoq taakkualu amerlanerpaartaat assatit atorlugit aalisartuupput. Med håndkraft og hive liner op. Og der har vi så delt havområdet op. Imartallu agguataarnikuuvagut. Uani aalisarfiussaaq, uani aalisarfiussanngilaq, taakkua killeqarfiat qanoq innissaat aammalu aalisarfiusinnaasut atornissaat Ilulissat avataani, Niaqornat avataani. Suna tamaat ataatsimut isigalugu taava sinneri taakkua. Ima qanoq ilillugu naatsorsorsinnaavarput pisuussutit qaqinneqarsinnaasut qanoq annertutigissanersut. I de her frifiskezoner, som vi så lige før, eller vil I afskaffe dem efter et valg? Vi holder fast i den zone, der er blevet lavet nu. Tassa aalajangersimapput massakkut aalisarfiit ataasiakkaat attatilerneqassasut tassa immikkoortortaqarfiit tassa imminut akilersinnaasumik, ataavarsinnaasumik, soorunami ingerlattariaqarput. Sooq aalisarusuttut taamatut sooq killilersussavagut, killeqanngitsumik immaqa periarfissinnagit. Tassa aamma killeqanngitsumik aalisaleraluartut avataani nunarsuarmioqatigiinni tusaamanerlorneqalissuugut. Tassa taanna piffissaq sivikinnerusoq eqqarsaatigalugu ingerlanneqarpoq tassa aalisarneq immaqa ulorianartorsiulertussaasarput tassa tusarniaaffiit qulingiluat oqarsimapput assigiinngitsuninngaanniit taanna ulorianartorsiortut killeqanngitsumik aalisalissagaluarutta. Tassa massakkut Sullorsuarmi Diskop tunuani killeqanngitsumik ingerlanera immaqa inatsiseqanngitsumik aalisarnera ulorianartorsiortutfiusut isigisariaqarpoq taamaammat aamma ingerlasariaqannginnami. Hellefiskerorganisationen op i Ilulissat, SKAPK, bliver desværre nødt til at udtale det på dansk. De synes faktisk, det er en god idé. Lad os lige se, Tassa Ilulissani peqatigiiffiit tassani kipisaqattaarpallaanngitsumik inuussutissarsiornerata ingerlasinnaanera. Tassani periarfissinneqarpoq. Taanna pilersimanngitsuuppat, massakkut assersuutigeriarutsigu Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaaqqat pisassai nungoreernikuupput. Kisianni suli umiatsiaaqqat aalisarput tassani titarniliinerup avataani. Taamaalilluni takuneqarsinnaareerpoq qaammatini ulluini tallimani siullerni taamaallaat inuussutissarsiorneq ingerlannagu qaammatip sinnera tamaat amerlasuunik suli inuussutissarsiorfigineqartoq. Tassa pitsaaqutaa qujanaqutaaq. Ja, Michael Rosing. Bør vi ikke også lytte til de her Tassa Michael Rosing taanna aalisartut tamakku tusarniartariaqanngilagut, tassa taakkua qaninnerpaavaat, tassa ilisimasaqarfiginerpaavaat aalisarfigigamikku. Tassa taanna isuma pitsaasuuvoq. Altså, som fiskeriforvaltning betragtet, så er det her simpelthen det mest fjollede, jeg nogensinde har set. Tassa aatsaat ataatsimik isigaanni paasiveqanngitsisumik aatsaat tusarpagut tassa isumaqarpoq Diskobugtimiit aalisakkat tassaniinnaapput. Tassa una killeqarfilernikkut tassani imaappoq, soorlu, tassa ajornartorsiuterujussuuvoq tassani illuatungaani kangerlummi uani taamannaanui aalisarsinnaasut immaqa illuatungaani kangerlummi immaqa killilersugaalluni. Tassa taanna imaat paasiveqanngitsumik imaat kinguneqartussaavoq tassa. Aamma aalisakkat tammarnerat kinguneqartussaavoq aningaasarsiutaajunnaarluni. Tassa uani 40.000 kvadratkilometeriusut suli Tunumilu maani Kitaanilu suli aalisarfiusinnaasoq. Tassa taamatut siulliuniulluni aalisartarneq imaat isumaqaannarpoq qiiuleraanni quiinnarluni taava kissatsineq sivikitsuaqqamik. Kissattoortartoq. Taava aamma eqqarsaatigisarparput aamma kinguariit tulliani aamma aalisartariaqarpoq. Op i Inatsisartut her i foråret. Ja, altså, der var jo en periode, hvor fiskerne råbte, vi skal have, Tassa piffissap ingerlanerani aalisarsuartarsimapput ingerlaartumik aalisartariaqartumik. Kisianni taava, kisianni aaqqissuisarpugut imatut, piffissap sivisunerusut eqqarsaatigalugu aalisartuarnissaq eqqarsaatigisariaqarpoq. Soormi ilissi akuerisimavisi taama killeqanngitsumik aalisarsinnaaneq? Og, hvad skal man sige, fiske på baggrund af de oplysninger, man havde fået fra Fiskeridirektoratet. Tassa Aalisarnermut Qullersaqarfimminngaanniit tassa paasissutissat aallaavigalugu taama aalajangersimapput soorunalimi taanna piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu immaqa ajoqusiisinnaavoq kisianni immaqa piffissaq sivisuneq eqqarsaatigalugu iluaqusiisinnaasalluni. Ja, altså, men stadigvæk har vi Tassa killeqanngitsumik aalisarfiit taakku matusariaqarput. Aap, ja, kisianni. Kisianni aamma taakkua eqqartorneqartut saniatigut allanik periarfissarpassuupput aalisarfissat. Tassa siorna aammanilu tassa kingullermi tassa TAC-mi killilikamik iluani tassa taamatut killeqanngitsumik aalisarfigineqarsimavoq. Satte et rødt mærke på hele fisk fra Grønland og påstod, at der var rovfiskeri op ved Upernavik. Tassami aamma kingullermi avammut tunisassaninngaanniit Upernavimminngaanniit qalerallit pisarineqarsimasut oqarlutik tassa ataavartuunngitsumik nungusaataasumik aalisartoqarsimanera taanna sunniuteqarnerlussimavoq uatsinnut. Taava tassa taanna saaffigisimavarput Schweizimi uatsitullu soqutigisaqatigiinnut taamaattoqanngitsoq tassa uatsinninngaanniit saaffigisimavagut. Taava erseqqissumik uatsinninngaanniit oqaatigerusupparput mianeeqqissaartariaqartoq killeqanngitsumik aalisarfigisussaanngimmata TAC-mi tassa TAC-likkanik tassa killilerfigereernikuusunik killeqanngitsumik aalisarfiginissaa ulorianartorsiorfiusussaasammat. Med at få en bedre undersøgelse af vores havområde, og kun derved kan vi Tassa kisianni Pinngortitaleriffik piorsarneratigut aamma siunnersuutit pitsaanerusut aamma pissarsiarisinnaagatsigu taanna aqqutissaavoq, tassa piorsartariaqarpoq tamanna. Højere kvoter i de tre forvaltningsområder. Vi foreslog jo, at der skulle være 10.000 tons. Tassa uagut 10.000 tonsikkaartumik taakkua immikkoortitaanut pingasunut killilerneqarnissaat uagut siunnersuutigisimavarput taamaalilluni ukiut tamaasa ilaqattaartuarnagit pillugit pilernguttuartoqassanngimmat tassa ukiumut aalajangersimasut aalajangersimasumik 10.000 tonsinik pisarnerisigut eqqissilluta aalisarsinnaasammata. Tassa isumaqarpunga taanna, partiini ukunani pissutsit eqqussisimasut taanna pitsaavallaarsimanngilaq taamaattumik aamma imaattoq, eqqissiviilersitsivoq aalisartunut taava aamma allamik tunngavilertariaqarparput. Tassa ilissi isumaqarpusi killeqanngitsumik aalisartut tarnip unitsittariaqarpoq. Tassa imaappoq allanngortitsiniarluta allanngortitsisariaqanngilagut aamma soorunami kukkussutigut ilinniarfigisariaqarpagut. Taava neriuppunga aamma Petrus Biilmanitut taava titarniliinakkut killilersuiffiinngitsut kingullerpaamik atorneqarnera massakkut neriuutigaarput. Hvor Inatsisartut flertal i Inatsisartut har taget den beslutning. Tassa uanga aalajangersuinnaarsinnaanngilanga. Tassami Inatsisartuni tamakkiulluta isumaqatigiissut aallaavigisariaqartaramik. Gøre de her forskellige ting, der fortsat de kom frem og tilbage. Den kørte frem og tilbage. Taanna uteqat eqqartortuarsimavarput aamma ippa allamik eqqartortariaqarput tassa Petrus isumaqatigiuara tassa massakkut taamatut pissutsit ullumikkut atuutut kingullerpaamik atuupput siunissaq isigalugu ingerlatsisariaqarpugut. Tassa siunissami taama peqqinnginnissaa kissaatiginarpoq. Tassa paasivakka tassa taama iliortoqaqqissanngitsoq. Tassa anguniakkat piffissap ingerlanerani sivisuumik anguniagassat eqqartortariaqarparput tassa. Tassa nalilersortuartariaqarpagut qanoq ingerlatsissinissarput tassa aamma nalunnginnatsigu aalisagarpassuit pisuussutit ilisimanngisagut maani nunatsinni amerlapput tassa taakku ujartortariaqarpagut. Tassa aamma nunarsuarmi avataani immaqa ilisimaneqarpianngilaq qanoq nunarput imartarpoq qanoq annertutiginersoq. Taanna imaattoq. Store fiskeområder. Vi har meget stort hav. Det, man kan se i Diskobugten, det er, at gennemsnitsstørrelsen på hellefisken, der bliver indhandlet, den er gået ned med 10 centimeter over 10 år. Uanset hvad vi har af havområder, uanset hvad, apeqqutaatinnagu steder, hvor man ikke kan fiske og så videre. Imaattoq, imartatta ilaanni imaattoq, aalisarsinnaanngiffeqartariaqartugut taava tassa ila uanga universitetimi atuarnikuuvunga. Aamma tassani aamma ila nalunngilara aalisakkat mikivallaaleraangata taava aalisapilunnerup tamani kinguneqatut ersiutaasarpoq. Qeqertarsuup Tunuaniinnaq qalerallit nilliartunngillat aamma allanik taamaappoq. Tassa taanna tassami eqqartortuarnikuuarput pingaaruteqartoq tassaasoq. Pingaaruteqarnerpaaq tassaasoq aalisartut aalisassappata. Aammalu qanoq sapinngisarput tamaat annertunerpaamik aningaasatigut pisassutissagutsigit aalisakkat pingaaruteqarpoq. Iliuusissatut pilersaarutit siunissamut ungasissumut atuuttut pilersissagigut kattuffiit peqatigalugit. Aammalu pingaaruteqarluinnaqqissaartoq ilisimatusarnermut tunngatillugu. Aningaasaqarnermut tunngatillugu qaffassaanissaq. Aammalu aningaasaqarnikkut atugassarititaasut ilisimatusarnermut tunngatillugu aamma annertusarneqartariaqartut. Knud Kristiansen oqartagaqarpunga, taakku eqqartukkat nutaajugut sooruna qangarsuarli iliuuseqarfigineqarnikuusimanngillat ukiorpassuit matuma siorna. Pissutigilluinnaqqissaarlugu oqartoqarsimanngimmat siammasissumik aalisarneq pillugu isumaqatigiittoqassasoq. Aamma isumaqatigiissutit ukiuni sisamaannarni atussanngitsut. Atassummi kissaatigisarput tassaavoq siunissaq ungasinnerusoq-mut atuuttussanik isumaqatigiissuteqartoqassasoq siammasissumik. Imaasillugu aamma kingulissagut pissaqarniaqqullugit. at hvis vi skal udnytte hellefisken meget mere, så betyder det også, Qaleralik atorluarnerusariaqarparput. Aammalu pinngortitaleriffimmut ilisimatusarnerup tungaatigut aamma aningaasaliissut qaffattariaqarpagut. Skal også punge ud først. Så velfærd og fiskeri, det koster. Atugassarneq aalisarnerlu akisuuvoq. Aningaasaliissutigut annertunerusariaqarput. Tassa aamma uani attanneqarsinnaasumik aalisartoqassappat MSC-mik allagartalersuineq aamma eqquttariaqarparput. MSC-mærket hellefisken. Kan du ikke lige forklare os, hvorfor er det så vigtigt at få Sooruna det her taama på? Det sætter trods alt en hel masse qalerallip MSC-mik meqqilerneqarnissaa taama pingaaruteqartigisoq Peter Spilman. Tassa pingaarutilerujussuuvoq. Kalaallit Nunaat Så er Grønland den første i verden MSC-mik qaleralimmik meqqiliissappat. Taava tassa Kalaallit Nunaat nunarsuarmi siullersaalluni qaleralimmik MSC-mik meqqiliissaaq. MSC-mik meqqilersuineq pingaaruteqarpoq, pisiniarfissuit. Meget gå efter, om det er mærket med bæredygtighed. Pisiniarfissuit amerlasuut MSC-mik meqqeqarnissaat pisiassat pingaartittarmassuk. Så det er jo ikke alene prisfastsættelser, der er i det. Det er jo Uani akikisimik pineqanngillat, kisianni taava aamma uani pineqartoq tassaavoq niuernermi attanneqarsinnaasumik niuerneq aammalu akit aalajaatsut. Aamma imaanngilaq MSC-mik meqqilersuigaanni akit imaat ingerlaannaq aamma qaffassasut. Akinukua aalajaattut angerusukkigut MSC-mik meqqilersuinermut. Mogens Kleist, MSC-mik meqqilersuineq qaleralipput tunngatillugu anguniassavarput, aap, suu, pingaaruteqarpoq aamma. Ilisimatusarnissaq tassunga tunngatillugu aamma pingaaruteqarpoq. Og ved at tilføre flere penge eller flere midler til Pinngortitalerifik, så kan I få afklaret, hvor stort vores hellefiskebestand er i Grønland. Aamma uani oqartoqarpoq imaat Pinngortitaleriffimmi aningaasaliinerussagutta taava aamma paasisariaqarparput qaleraliutigut qanoq annertutiginersut, tassa qaleraleqarfiit qanoq peqartiginersut. Det kæmpe område, som ikke er uudforsket, det er også dem, vi skal forske i. Aamma ukua ilisimatusarfigineqarsimanngitsut piffiit imaat aammalu peqassuseq qanoq annertutiginersoq aamma tamakkua misissortariaqarput ilisimatusarfigalugit. Taamaattumillu aamma ilisimatusarneq pingaarutilerujussuuvoq. Tassungalu aamma ilutigitillugu aamma attanneqarsinnaasumik aalisarneq aamma pingaaruteqarpoq MSC-mik meqqilersuineq eqqarsaatigalugu. Hvor du selv kommer fra, og fortælle dem, nu er der færre hellefisk at gå efter. Er du parat til det? Juliane Henningsen, illit Avannaamiut aggerfinneersut piareersimaffigiviuk oqarfigissallugu tassa atugassarititat allanngulersuut. Negativ påvirkning for MSC-mærkning på hellefisken. Når det så er sagt, så synes jeg ikke, at MSC-mærkning skal være et politisk spørgsmål, fordi det er noget, erhvervslivet er gået sammen om. Tassa isumaqarpunga MSC-mik taama ilisarneq asiisarneq ima politikkimik imaat aalajangertariaqanngilaq aamma eqqartortariaqanngilaq tassa nammineq tuniniaasartut taanna imaat anguniartarpaat. Tassa illit, Juliane, piareersuit Avannaani pisassaqartut tassa annikillinissaat eqqutissallugu. Tassa uanga ataavartumik aalisarnissaq anguniagaraarput. At vi bliver enige om, at det er der, vi er, og vi ikke gradvist øger kvoten. Tassalu taanna uanga aamma alliartuinnartitsinnginnissaa aalisarneq pisarisartakkat amerliartortut tuaannarnissaat angunianngilarput imminut kisianni uanili kisianni ataavartumik aalisarnissaq taanna ima anguniagaraarput. Tassa imaappoq, imaassinnaavoq piffissap ingerlanerani aalisakkat pisarineqartartut annikilleriaannaasut. Tassa ataavartumik aalisarnissaq uagut, tassa uagut imaattarparput, anguniagaraarput, taava niuertut MSC taanna ilisarnaasiisarneq, taanna anguniagarivaat. Tassani pingaaruteqarpoq, uani eqqartoqqissallugu, aalisarfik sularpiaanersoq qanoq annertuunik eqqartorneqarnersoq, eqqaasallugu pingaaruteqarpoq. Tassani ataavartuuneq sunaava, ataavartumik aalisartarneq sunaava. Tassa qalerallit annikit milliartorput, nammineq takussutissaaginnaq tassa aalisarpallaartoqarnerani. Tassa aamma uani, tassani aamma pisarisartakkat ataatsimik isigalugit aamma eqqaamasariaqarparput aamma minnerumaartut aalisakkat aamma tunineqartalernerisigut aamma taakku tonsinngorlugit pisarisartakkat alliartorsimapput taamaalillutik. Fra lokalt sted til lokalt sted, fra region til region, der er helt anderledes. Fordi du kan tage fra Ilulissat. Tassa aamma eqqaamasariaqarpoq, sumiiffimminngaanniit sumiiffimmi assigiinngitsorujussuarnik periarfissaqartarpoq. Taanna aamma eqqaamasariaqarparput. Tassani illit periarfissaq atorsinnaavit aalisartut oqarfigisinnaassallugit, oqarfigisinnaasallugu unitsittariaqarput aalisarnertik, aap taamaappoq, taama oqariaannaavunga. Tassa ataavartumik aalisarnissaq siunissami aamma eqqarsaatigisariaqaratsigu. Tassa MSC tassa ima ippoq, taamatut ilisarnaaserutsigu aamma avataanut tunisassiorfitsinni takusinnaavaat ataavartumik nungusaataanngitsumik aalisartartugut. Tassami aamma piffissaq sivisunerusumik aalisapiloornerutta immaqa isertitsipallassinnaagaluarpugut kisianni piffissaq sivisunerusumik eqqarsaatigalugu immaqa iluanaarutissat annikilliartuinnartussaapput. Taava nunguppata aamma suna inuussutigussagatsigu aalisakaaruppat. Aamma imaanngilaq taama ajortigisumik, qanoruna, takorluukkat saqqummiunneqarsinnaanngilarput kisianni uanga Avannaani Aggerfinninngaanniit ukiut kingulliit qulit nassaarfiit amerliartuinnavissimapput qaleraleqarfiit nutaat tassa qimusseriarsuarmik nassaariartorfigisinnarlugu Avanersuaq kiisa killippaat qaleraleqarfissuarnik nassaartoqarlutik. MSC og det internationale samfund, at det er bæredygtigt. Vi kan jo ikke bare sige, at der er masser af fisk deroppe. Oqaanersinnaanngilagut taavani Avannaani aalisagarpassuaqartoq kisianni avataani aamma takutissinnaasariaqarparput nungusaataanngitsumik aalisartartugut. Soorunalimi ingerlattariaqarparput taamatut ataavartumik aalisarsinnaaneq anguniarlugu tassa pinngortitaleriffik aamma piorsaaffigisariaqarparput ujartuinissamik aalisarfiunngitsunik, massakkut aalisarfiunngitsunik ujartuillutik aalisakkanik nutaanik nassaarsinnaaqullugit. Til fiskerne, nu sænker vi kvoterne. Det tror vi ikke, fordi det er de helt modsatte oplysninger, vi får. Tassa imatut oqarfiginerusanngilakkit aalisarunnarniaritsi tassa, aalisakkat nungulermata uagut allaqqinnaannik paasissutissat pissarsiarisaratsigit, oqarfigerusunngilakkit taamatut tassa aalisakkifinngitsorpassuit suli amerlaqimmata. I forbindelse med, at man har de forældede fartøjer i det kystnære område, taava uku massakkut qaninnerusumik aalisarfinni aalisariutit pisoqalisualernikuupput. Taava massakkut immaqa siunissami periarfissaq atortariaqarparput, aalisariutinik assigiinngitsunik aalisarsinnaasunik tassa nikeriaannartunik nutaalianik pissarsariaqarpugut taamaalilluta siunissami akilersinnaasumik aalisassagutta. Taama ittariaqartoq tassa soorunami tassa Julian Henningsen isumaqatigaara taava aalisartut ataasiakkaat immikkut pisassinneqartarnissaat. Taanna uterfigiumaarput kingusinnerusukkut. Tassa. Ja, det synes jeg. Men hvis tassa assigiinngitsunik aalisarsinnaataanut taanna iluarpa? Aap. Mogens Klaas. De sidste par år. Vi skal have de fartøjer, de gamle slidte fartøjer, de skal fornyes, således at vi kan bruge dem til. Lad os lige et øjeblik holde fast i kombinationskvoterne. Tassa pisassiisarneq assigiinngitsunik pisassiisarneq pillugu eqqartoqqilaassavarput Kim Kielsen. fakta, det er, EU har et udsmid på 500.000 ton. Det er dem, der kræver, Kombinationskvoter, ja eller nej? Piviusut imaipput 500.000 ton, EU-minngaanniit igineqartarput. Der er muligheder der. Tassa periarfissaqarpoq, tassa Biilmann isumaqatigoorlugu tassani. Tassa aalisariutit qanoq annertutigissappat, assigiinngitsunik aalisarsinnaassappata. Aalisariutit ataaseq. Tassa aalisakkat, tassa imaappa. Ja, det kan der ikke være noget problem i, så længe Tassa taanna ajornartorsiut takusinnaanngilaq ajornartorsiuteqartoq. Altså, vi er fra Atassut er meget enige i Tassa Atassuminngaanniit uagut KNAPK taanna isumaqatigiilluinnarparput, assigiinngitsunik aalisarsinnaaneq tassa ajornartorsiutaagami taanna qalerallit saarullit eqqarsaatigalugit tassa. Vil det også betyde fra Atassuts side, at vi samtidig også fornyer vores kutterflåde, Tassani aamma Atassuminngaanniit taanna gennemsnit 25 år gammel. Aalisariutit massakkut ukiuni 25 aalisariutit pisoqaassisoqartut agguaqatigiillugu nutarterneqarnissaat pisariaqarluinnarpoq. Fordi vi skal bare lige have Mogens Kleist med i den store koalition omkring Tassa Mogens Kleist ilaareerpoq. Taava for at få en bred enighed om tamani isumaqatigiissutigineqarsinnaanera paasiniarlugu Juliane IA-minngaanneersoq aperissavarput. Fordi de har jo skåret i fiskerifinansieringspuljen, og det mener vi ikke er vejen frem, hvis vi skal. Men kombinationskvoterne er vi enige om. Se, Petrus Biilmann, det var jo faktisk et politisk resultat, vi her lynhurtigt opnåede. Aap, isumaqatigivarput kisianni aamma aalisartut nutarternissaat aningaasaliisarneq annikillineqarsimavoq. Tassa qalerallit eqqartoriarlugit tassa qalerallit massakkut naammassigallarpagut. Ja, og så lad os vende os til det lidt mere overordnet, fordi som vi har været inde på et par gange, så er Eqqartoriikkatsitut taava aalisarneq nunamut matumunnga aalajangiisulluinnaqqissaarpoq. Uani takusinnaavarput avammut tunisassiatta 88 procentii aalisarnerminngaanneersuupput, taavalu sungaartoq. Taava kuartia avammut tunisassiatta. Hellefisk. Qaleralimminngaanneersuupput taavalu sinneri assigiinngitsut, 12 procentit uani aalisakkanit assigiinngitsuninngaanneersuullutik. Så er det vores velfærd, det kommer til at gå ud over, Petrus Biilmann. Ajutoortoqarpat aalisarnermi taava atuarissaarnerput ajalusuussaaq. Kvoterne. Det her olympiske fiskeri, det er ikke jeres kop te, og vi hører gang på gang fiskerne også sige, 4 dages fiskeri i juli måned, så er det helt slut. Det er ikke til at holde ud. Hvad skal vi gøre i stedet for, Petrus? Uani imaat killeqanngitsumik aalisaannavinneq ilissi KNAPK-mi isumaqatiginngilluinnarparsi. Suu, tassa uagut isumaqarpugut inuit ataasiakkaat aalisakkanik pisassinneqartassasut aammalu tassa taannaasoq aalisarnermik aqqutinissatsinnut aqqutaasoq kisimiilluni. Forskellige fartøjer eller joller. Altså, det er meget vigtigt, at der Pingaaruteqartorujussuuvoq inuit ataasiakkaat pisassiissutissaannik tunisarutsigit. Taava tassa imaattoq nammineq soorlu uanga umiatsiaqaruma nammineerlunga aalajangersinnaavara qaqugukkut pisassiissutit uani pisassiissutigineqarsimasut qaqugukkut aalisassallerlugit. Kim Kielsen aamma illit isumaqarpit aamma taamatut aalisakkat, aalisariutillit ataasiakkaarlugit pisassinneqartassasut? Aap. Knud Kristiansen, tassa aamma imaatissaaq. Aamma TAC-mut tunngatillugu iliuuseqartariaqartugut. Maannakkut imaammat. Ila imaat pisassiissutigineqartartut annikimmata. Taavalu inuit ataasiakkaat pisassiissaqartalerpata taava aamma pisassiissutit qaffattariaqarput. Nej, men altså, nu snakker jeg generelt. Så det betyder, at ud fra et bæredygtighedsprincip, så kan vi også Uani attanneqarsinnaasumik aalisarneq tunngavigissagutsigu taava uagut eqqartorusuttorujussuuarput inunnut ataasiakkaanut pisassiisarneq. Michael Rosing, imaat, qanoq isumaqarpit? Tassa uani killeqanngitsumik aalisartitsisarneq taanna pitsaasumik kinguneqanngisaannarpoq. Ajornartorsiut uaniikkama ila tassaakkami Tassa imaakkami ukua inunnut ataasiakkaanut pisassissutigineqartut taava aamma piffimmi aalajangersimasumi pisassissutinneqartassapput. Aap, uagut inunnut ataasiakkaanut pisassiisarneq isumaqatigaarput. Aammalu uani pingaaruteqarpoq tassaavoq uani pisassiinermi inuussutissarsiortuni pisassiinissaq aammalu taassuma kingunerisaanik aamma tamanna suliffissanik kinguneqassasoq. Aamma uagut Partii Naleqqaminngaanniit ISU-p eqqunneqarnissaa aamma eqquteqqinneqarnissaa imaattorparput, isumaqatigivarput, taamaasilluni aamma piniutit, aalisariutit nutaanngilivallaat taarserneqarnissaannut atorniartoqarsinnaassammat, sammat. Måske ikke har fisket en del af den kvote, man har, kan overgå året efter. Aammalu uani pisassiissutigineqarsimasoq soorlu tamaasa qaqinngikkaanni taava taakkua aamma niueqatigineqarsinnaavoq imaluunniit allamut tunineqarsinnaapput. Uani imaat amigaatigaarput uani ilissi KNAPK-minngaanniit qanoq isumaqarpisi imaat pisassiissutit pineqarsimasut tuniniarneqarsinnaassasugut. Hvis vi samtidig skal kunne regulere Uani nalimmassaassagutta aalisarnermi taava taakkua pisassiissutigineqarsimasut aamma tuniniarneqarsinnaasariaqarput. Joller. Samtidig så, Tamatumunngalu ilutigitillugu oqassaanga umiatsiaararsorluni aalisarneq umiatsiaaqqat 6 meterinik takissusillit. Tassa normiusut islandimiusullu imaat iliortarnerattut siunnersuuterusupparput taakkua namminneerlutik imaat pisassiissutit nalimmassartarnerattut aamma maani taamaaliortoqartassasoq. Ja. Jeg er fuldstændig enig med Petrus i, hvordan og hvorledes. Petrus isumaqatigilluinnarpara. Periarfissaqartariaqarpoq pisassiissutit. Skal være lidt større, og det hele. Naagga, periarfissaqartariaqarpoq imaat umiatsiaat takinnerunissaat aammalu pisassiissutinut tunngatillugu. Det er tilbage igen. Taakkua. Dirigere det videre over til en ny fisker. Imaattoq soorlu ila atorneqanngikkaangata taakkua qaqinneqanngikkaangata pisassiissutigineqarsimasut taakkua utertinneqartassapput tuniniarneqarsinnaassanngillat taavalu taakkua utertinneqaraangata allanut pisassiissutigineqartarlutik. Inuusuttut aamma aalisarnermut peqataalernissaat periarfissinneqartariaqarpoq. Demokraatit isumaga sunaava, Michael Rosing? Periarfissat pingajuat tassaavoq soorlu nunarsuaq Canadami community courseqarpoq. Tassa sinerissami aalisartuaqqat ingerlalluarput imaat uani imatut pisassiisoqartarpoq piginneqatigiiffinnut pisassiissutinik tunniussisoqartarlugu. Taava tassa uani killeqanngitsumik aalisarneq aamma uterfigeqqissavarput. Naamerluinnaqqissaaq. Qanoq aalisariaaseqarnersut imaat nalimmassarneqartarpoq imaat aalisartut akornanni. Tassa piginneqatigiiffimmi taama ilillugu pissarsisarneratigut tassa pisarisinnaanngikkaangamik taava utertitsisinnaasariaqarpaat aqutsisoqarfimmut. Det gør vi ikke. Fordi så, nej, det gør vi faktisk ikke. Knud Kristiansen. Omsætteligt, uomsætteligt. Tassa pisassiissutit allanut tunniunneqarsinnaasarput imaluunniit naamik, aap uagut liberalistigatta tassa tunisinnaasariaqarput allanut. Soorlu piginnittoq aalisartoq taava immaqa aalisariut aseqorpat immaqaluunniit inuttaa arlaat ajoquteqalersimappat, nappaateqalersimappat taava taamaattumik tunineqarsinnaasariaqassapput pisassiissutit. Taava aamma nutaanut aalisartunut aamma tunniussinnaasariaqarpoq. Tassa uani takusinnaavara isumaqatiginiartoqartariaqarpoq uani qinersereernerup kingorna assigiinngitsunik isumaqatigivissuunngimmata. Tassa uani aamma allat eqqartorusukkakkit tassa qeqaaleraaliineranngillat aamma raajaqarpoq. Tassa avataaniittut Hvad er det, I har gjort ved rejekvoten? Ilungersutartorsiorpisara ila ikiliartortipput. Tassa TAC rajanut tunngatillugu tassa TAC aalajangersimasumik pineqarpoq tassa tamanut atuuttuuvoq, sinerissami qanittumi avataani atuupput tamanut. Bestandens beskaffenhed været meget bedre i det kystnære område. Tassa raajaqassuseq nunamut qanittumi pitsaanerusimavoq. Tassa ukiuni kingullerni taamaasimapput tassa 50 procent maani sinerissami qanittumi 50 procentiusimapput. Taava 57 procentit avataasiortunut tunniunneqartarpoq, taavalu 43 procent tunniunneqartarluni sinerissami qanittumi. Massakkut periarfissaq nutaaq atortariaqarpagut tassa tamarmik assigiimmik amerlaqatigiimmik pisaqartitalerlugit 50 procent tamarmik. Flere rejer indenskærs, end der er. Tassa massakkut sinerissami qanittumi raajaqarneruvoq kikkut avataaninngaanniit pissutsit taamaapput. Taanna ilissi inatsit aalisarnermut allanngortilisat piareersimavisi? Aap, taamaappoq tassa. Tassa kilisat angisuut sukkasoorujussuarmik pisaqapallattarput tassa qalersuit marluk atorlugit ataatsik pisapiloortarput. Ved at genindføre ISO, således at pengeomløb i samfundet giver til gavn. Tassa ISO, erhvervsstøtte, taamatut atornerisigut taanna, taamaalilluni sinerissami qanittumi pisarineqartalernissaa anguniarusupparput. De er jo med i det her område med et stort viden. Derfor er det vigtigt, at vi får samtlige implicerede parter med. Lige omkring det der individuelle. Tassa KNAPK annertuumik ilisimasaqarpoq, tamakku aalisarnermut tungaatigut taanna aamma tusarniartariaqarparput aamma. Tassa piffissaq ingerlagasoqarmat, tassa ullumikkut ima ippoq, aningaasaatillit aalisartarput ullumikkut taava pissutsit ipput. Julian Henningsen tassa avataani raajat pisarineqartussaasut sinerissami qanittumi nuunneqarnissaanut periarfissartaa atorusuppisiuk? Der er et meget få fiskere tilbage, og det viser sig, at det havgående fiskeri egentlig har opkøbt mange af de licenser, mange af de tons rejer, som de kan fiske. Så der har vi brug for et forlig, som Tassa uani isumaqatiginiartariaqarparput uani partiit akornanni tassa avataani siortut immaqa ikiliartuinnersuupput aalisariutaat tassa kikkut piginnittuut ikiliartuinnersuupput tassa TAC tamakkiusallugu pisarisalersimavaat. Tassa nuannarivara KNAPK taanna sukataarutaa Julian eqqaamagu. Tassa tassa sinerissami qanittumi 15 procentimik piginnittussaaneq tassa pisassanik 15 procent piginnittussaaneq eqqartortariaqarpoq taava pisarinngisat utertittariaqarput. Taava pisassat nutaamik agguaanneqarsinnaaqullugu tassa aalisartunngorlaat periarfissittariaqaratsigu aamma. Selvfølgelig skal vi ind og kigge på det der, fordi du kan tage fra Sisimiut og syd efter. Hvor mange rejefiskere er der ind langs kysten? Tassa uani Sisimiuninngaanniit kujammut, Sisimiuninngaanniit kujammut, immaqa assammik ataasiinnaasinnaapput uani Inussaq ataatsimoor amigaluartoq takusinnaavaat tassa aalisariutaat amerlatigut aalisartut. Også med hensyn til de 15 procent ejerskab og 33 en tredjedel udenskærs. Tassa 15 procent piginnittussaaneq tassani taava avataasiortuni 30 procent, 33 procent, taanna aamma inatsisit taakku isiginnaaqqitariaqarpagut tassa ersarissumik oqariartuuteqarpoq inatsit. Uanga isumaqarpunga tassunga isumaqataanngilanga tassa. Taava uani eqqumiippoq taanna killiliineq avataasiortunut aamma avataanilu sinerissami qanittumi aalisarneq eqqumiippoq immikkoortissallugit. For de rederier, som har del i udenskærskvoten. Og det er et frygteligt dårligt ting at gøre for et erhverv, fordi de har meget, meget store investeringer bundet i det her. Tassa uani allanngortiteriasaarnissaq uani imaattarpoq, eqqarsarnarpoq tassa kilisaatit angisut tamakku piginnittut kilisaatit annertoorujussuarmik aningaasaliisimapput allanngortitseriataasimaneq aamma aningaasaliinerit aamma annaariaannaagamikku tassa ataavartumik piffissami sivisuumi atuuttunut isumaqatigiissut ingerlasariaqarpoq aamma. Hvor de forskellige professorer direkte var inde og påpege nogle skævvridninger, som man skulle tage hånd om. Tassa de er så blevet forsøgt at blive tilrettet. 2005-imi ilisimatut assigiinngitsut, equngassutit ilisimatut assigiinngitsunik eqqartorneqartaat aaqqinniarneqarsimapput, kisianni tassa iluatsippiarsimalluni tassa 33 tredjedel piginnittussaaneq tassani Siumuminngaanniit uagut isumaqatigiissutigaarput. Det skal foregå også, altså, for Atassut vedkommende er det Tassa Atassuminngaanniit netop omkring det emne, fordi nu ved vi, at vi forsker stadigvæk omkring, der kommer måske nye, splinter nye områder, hvor vi kan fiske rejer op. Tassa suli rejaqarfinni nutaani immaqa nassaariaannaavugut. Tassa immaqa siusippallaarpoq oqariisalluni qanoq agguataarneq ingerlanneqarnissaat. Kisianni taanna partiit akornanni isumaqatigiinniutigineqartariaqassaaq. De samlede TAC, for eksempel lige nu, der kunne I måske alle sammen ikke se, hvor meget biomasse der er lige nu. Tassa raajat amerlatigisut uumassuseqartut qanoq amerlatiginersut ilisimanngilarput, avataani imaassinnaavoq aamma nutaamik massakkut nassaariataartoqartoq. Taava ilaatigut aamma aalisarfiit, ilaanni immaqa aalisarfigineqapiloorput, ilaanni aalisarfigineqarnatik tassa siunissami qanoq periarfissaq takkukkaangatta periarfissaq nutaaq atortariaqarpagut. Ejerskab på maks 15 procent. Tassa toqqaanertumik piginneqataani immaqa toqqaanngikkaluarpoq 15 procentimik piginneqataanissaq. Sap atuuneratigut tassa ikittuaraannguissapput piginnittut. Tassa piginneqatigiiffilioqattaarnermi tassa pisassiissutit taama misillugit piginneqatigiiffiarpassuarnik sananikkut taava tassa TAC tamakkerlugu inuit ikittuarakasiit, ikittuaqqat pigilersinnaammassuk. Taannalu aamma aaqqiiffigineqarnissaa taanna kissaatigaarput. Tassa equngassuteqarmat taanna. Tiltaler for, at kun to selskaber skal have hele Tassa assut ajuusaarutigaarput Demokraatit, kilisaatitaat marluinnaat tamaasa TAC pigilernissaanut Demokraatit isumaqataanera apeqquserusuppara. Tassa uagut anguniarparput inuiaqatigiit annertunerpaamik pissarsinissaat tassa pisuussutitsinnik. Nammineq taanna imaat. Taanna ajornartorsiutitut isiginngilara. Taava marluk suna aporfiusarpat tassani marluinnaappata taava aqussinnaalertaramikku marluinnaappata qanoq akeqartitsinissaq. Vi må kigge på det der kombinationsfiskeri. Taamaattumik arlariinnik assigiinngitsunik aalisarsinnaaneq taanna misissuiffigeqqittariaqarparput, taama missillugu aamma aqukkupilernerusinnaanngussagamik. Færre familier er indblandet i det her. Taava uani takusinnaavarput aamma for vores kultur, vores økonomi, men også den generelle kilisaatit, levemåde som fiskerfamilie, som fisker, som rejefisker, at man har lov til at være der. Piginnittut ikiliartortillugit tassa ilaqutariit aalajangersimasut ikittuararsuit, pisuussutit taakku raaninngaanniit isertitat pisarpaat. Kisianni aamma inuiaqatigiinni eqqarsaatigisariaqarparput kulturimut tunngasoq tassa amerlanerpaat pissarsinissaat taanna imaat anguniartariaqaratsigu. Til at skabe nogle andre arbejdspladser. Hvad siger du til det? Kisianni Demokraatit oqarput, taava Henrik Lethikkullu oqarput tassa, Vi skal have fundet en fordelingsnøgle. Oqarput kilisaatit ikittunnguit tamaasa pisassiissutit pigippassuk taava aningaasat inuiaqatigiit pissarsissutiginerussavat taakku pisuussutigut. Taava soorunami taanna ila aappaatigullu isumaqarpunga ingasapajaarpoq. Taama inuit ikitsigisut pisuussutigut tamaasa pigissappassuk. Om at man har ret til at leve som fisker, man har ret til at leve som Una aamma kinaluunniit Det er et valg, man har, og det kan man så vælge til, eller man kan vælge fra, men det pisinnaatitaaffeqarnersoq aalisartunissaq piniartuunissaq kisianni ila imaanngilaq inuup nammineq aalajangertarpoq sussanerluni. Hvor meget rejekvoter vi har, og hvem der ejer dem, hvem der køber hvad. Altså, de selskabsdannelser, altså de vilkår, der er omkring selskabsdannelser, det er netop dem, vi skulle diskutere i stedet for. Tassa uani eqqartortariaqarpoq piginneqatigiiffiit qanoq pinngortarneri, tassa TAC kiap pisarneri. Der, hvor vi kan ændre netop den her diskussion. Piginnittut kikkuunerisa allanngortitserineqarsinnaanera taanna eqqartortariaqarparput. Hvad vi ønsker at ændre. Kim Kielsen, forholdsvis kort her. Kim Kielsen, naatsunnguamik. Det er den, som der står i lovgivningen, og det er den, vi skal holde ved. 15 procent taanna inatsimmi allassimasoq taanna imaattortariaqarparput, ataavarnissaa anguniartariaqarparput. Fiske min, fordi den er blevet for lille, så skal jeg hen og købe. Og hvor meget koster det så mig? Fordi jeg bliver tvunget til at indhandle hos ham. Jeg synes, vi skal være fair og lige give Mogens Kleist en sidste bemærkning også. Du havde også lige markeret. Ja, fordi jeg er helt uenig med Michael. Fordi Tassa Michael isumaqatiginngilara tassani. Tassa inuiaqatigiit aningaasaatsigivaat taamaalilluni eqqugasumik aningaasat ingerlanneqalissapput. Tassa ilaqutariit marluinnaat pigilerpassuk taava eqqugasoqalertussaavoq inuiaqatigiinni. Så har vi det rige, der er meget Tassa rige, imaattussaavoq. Og fiskere, som ikke kan fiske. Tassa Michael eqqarsaataa atoratsigu tassa pisuut ikittuaraasat pisuuppilorujorujussuullutik taava sinneri aalisartuaqqat pisuuallaanngitsut. Og det var så det sidste, vi nåede. Tassa taanna kingullerupput. I min øresnegl. I ved, I har Ullumi tassa taanna naammassuarput. Men det når vi altså desværre ikke. I skal have tak, fordi I kom, Qujanarujussuaq takkukkassi. Og også tak til dig, Petrus Biilmann. Petrus Biilmann, qujaffigaatigit. Men hvis I nu stadigvæk synes, at I ikke har fået svar på alle spørgsmålene, så er der en mulighed for at fortsætte debatten i morgen. Taava allami aamma apeqqutiginiakkassi tamakkerlugu akissutissarsinngikkussi taava aqagu KNR Radiokkut sianersinnaavusi 9-iluunninngaanniit tassa 36 16 66-imik taava 11-qeqqaninngaanniit ulloqeqqata tungaanut taava aamma apeqqutisi tassani imaattoq ingerlanneqassapput. Tak fordi I kiggede med, og husk nu, pas godt på jer selv derude.